Cia kuv tuag mam rov qab los nqa nqi ntawm koj. Noj qab nyob zoo txog kuv tsoom me phooj ywg, kuv zoo siab kawg nkaus hmo no tau rov qab los ntsib nej. Hmo no kuv npaj tau ib zaj dab neeg xwm txheej yuav los tham pub rau peb sawv daws mloog. Es kuv tsoom me phooj ywg, thov nej qee nej lub sij hawm los mloog kuv tham zaj dab neeg xwm txheej no thaum pib mus txog thaum xaus seb kuv yuav muab tham tau txaus ntshai npaum li cas. Es thov nej ua lub siab ntuj ntev los nrog kuv mloog thiab seb kuv ho muab tham tau txaus tu siab thiab txaus ntshai npaum li cas ib tsoom phooj ywg. Es xws li nyob rau ntawm lub zos Roob Xyoob, muaj ib tug txiv yawg hu ua Txooj Saub. Txooj Saub yog ib tug kws neeb, los yog hais tias txiv neeb li peb Hmoob ib txhis hais na. Nws ua neeb leej heev, nws kho teb kho chaw kho zoo tau tas zog. Ces muaj ib tug hu ua Nom Tub, ho ib tug hu ua Paj Tsab. Ces ob tug sib txeeb nyuj los, lawv ua lub tshav nyuj rau puag tom dawm Kab Lwm ces cov mus tso nyuj ua ke ces, o, ua cas tso tso nyuj tau ob peb xyoos na has, nkawd txawm muaj ib leeg ob peb tug nyuj lawm thiab. Ces xyoo ntawd nkawd nruam me nyuam nyuj los na. Paj Tsab thiab Nom Tub nkawd nruam me nyuam nyuj ces nkawd hais ces, o, tus los tias kuv tus, tus tod los tias tus tod tus no thiab ces sib cam sib cam sib cam tsis haum li rau qhov tias cov me nyuam nyuj me ntawd ces thaum mos ntawd mas muaj tej tug mas tsis cim pob ntseg tsis cim qhov twg li. Muaj tej tug mas ib tug ho muab xub cim ib tug ho mus pom, ho yog los noj nws tus maum mis ces nws tus, nws ho muab txhom coj los cim li ntawd thiab. Ces ob tug ntawd mus tso tso nyuj ua ke li ntawd ces xyoo ntawd ces nyuj yug ib pheem me nyuam mos tuaj li ntawd ces saib tsis tau thaum pib rau thaum xaus ces, o, tsis paub tias koj tus los yog kuv tus li lawm. Ces tus los xav tias kuv tus, tus tod los ho xav tias kuv tus. Ces ob tug sib txeeb sib txeeb nyuj ces txeeb tsis tau ces koj los tias koj tus, kuv los tias kuv tus ces tsis haum li. Tsis haum li ces tus los npav hais tias ua kom koj puas, tus los npav tias ua kom kuv puas. Ces ob tug sib cam sib cam tsis haum ces hais hawv txog qhov tias yog tias tsis paub tias leej twg tus li no ces kom ua dej los haus. Ua dej los haus seb yog leej twg tus ces leej twg yuav, hais li ntawd na. Ces tsis paub yuav txiav txim li cas ces thiaj li mus hu Txooj Saub tuaj hu ntuj ua dej dab rau ob tug haus. Ces ob tug haus dej dab ntawd ces Txooj Saub yog tus tuaj txiav txim tuaj hu ntuj, ces muab ua dej dab rau ob tug haus ces haus tag ces xyov yog leej twg tus li tiam sis mas Nom Tub mob heev lauj. Nom Tub mob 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 ciaj khaub tag. Ces thaum lawv hais ntawd mas hais tias ua kom mob kom txom nyem, ua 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 kom txog qhov kawg mas mam tuag, thiaj tsis nyog qhov sib txeeb tus nyuj ntawd. Hais li ces ob tug sib npav li ntawd ces ua ces Nom Tub mob, mob mob ciaj khaub tag ces mob dhau lawm ces mus hu Txooj Saub. Rov qab mus hu Txooj Saub tuaj tso, thov kom Txooj Saub rov qab tuaj thim cov lus. Hais li ces tso cov tub mus hais Txooj Saub ces hais Txooj Saub, Txooj Saub kam tuaj ntag. Txooj Saub tuaj daws lawv cov lus thim cov lus tag, ces Nom Tub tau zoo nyob lauj. Nom Tub tau zoo nyob ces thaum ntawd ces Nom Tub tau zoo nyob lawm ces Txooj Saub khaws tig loo mob lauj. Txooj Saub mob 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 mob, Txooj Saub mas yog ib tug neeg muaj nqaij, ua neeb yeej tug plhu tshiab khiv ho neeg muaj muaj nqaij tes taw loj loj. Ces Txooj Saub tig loo mob thaum ntawd los ces mob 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 tau ib xyoos ntuj ces Txooj Saub yuav tuag tiag lauj. Ces lawv ua tsawg thaj neeb, ua tej laus hais cuaj neeb kaum tsawv los pheej hais tias Txooj Saub mus tu plaub tu ntug rau lawv. Txooj Saub yog tus txiav txim, txiav txim tsis ncaj dag lawv lawm, lawv thiaj li ua mob rau Txooj Saub. Ces keb li cas los tsis tau, keb li cas los tsis tau ces ua ua txog thaum kawg Txooj Saub tuag lauj. Txooj Saub mob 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 yuag tag Txooj Saub tuag ces thaum tuag no ces cov tub, Txooj Saub cov tub tig loo ua nyuab lauj, ua nyuab rau nom tub lauj, nom tub cov tub ntawd lauj. Ces cov tub hais, Tim nej, kuv txiv no nws nyob nws ntuj kag, nej cuaj laj kaum lwm, neeg coob neeg ntau nej tsis hais, nej tuaj hais kuv txiv, kom kuv txiv mus tu plaub tu ntug ua dej dab rau nej haus. Ua cas nej haus tag no ces nej ho ntshai tuag? Nej ho ntshai tuag, thaum nej yuav tuag no ces nej ho tuaj hais kom kuv txiv daws, es tuaj daws cov lus no tag kuv txiv tuag lawm. Thaum no los ces seb nej hais li cas lauj, siav pauv siav xwb ntag lauj. Hais li ces nom tub lawv ntshai thiab lauj, vim rau qhov tias tuaj thim cov lus ntawd tag ces ua cas ho txawm cia li zoo lawm thiab no thiab ces lawv poob lus qhov no thiab ces lawv ntshai lauj, lawv hais tias, Ob, yeej tau txhaum lawm tiag. Txhaum lawm tiag ces zaum no puas tsis puas los koj txiv puas lawm, ces peb pom peb kev txhaum tso seb nej cov tub yuav li cas, peb ntxiv rau nej, tso thov txhob ua nyuab. Hais li ces Txooj Saub cov tub tsis ua nqaib rau lawv lauj. Txooj Saub cov tub npav hais tias, Tsis hais dab tsi, neeg ib yam ces siav pauv siav xwb, qhov no yog qhov ncaj tshaj plaws. Nej no tsis ncaj tsis ncees, nej mus txeeb paj tsab lawv tus nyuj ne, es tsam no hu kuv txiv tuaj tu plaub tu ntug no ces thaum nej yuav tuag nej ho paub tuaj thim nej cov lus. Es ua cas nej ho tsis cia nej tuag nej mus, nej twb tsis ncaj tsis ncees na. Hais li ces nom tub lawv ntshai lauj, lawv ntshai ces lawv cuaj thov kaum thov, thov thov ces Txooj Saub cov tub teb rau nom tub lawv hais tias, Ua li no, kuv txiv ces ntaj ntsug tuag faus tag lawm, tiam sis nej pom zoo ces peb choj thiab ib tug heev nyuj. Hnub twg kuv txiv rov qab los daws kauj vab kauj le ces muab nej tus nyuj los tua, ho peb choj ces muaj nej hnub no kiag. Ub, hais khov nkuav li ntawd rau nom tub cov tub thiab nom tub lawv ces hu, tuag tsis tuag tuag lawm, yog tsis them ces luag tua yus pov tseg thiab los kuj muaj thiab lauj, xav ntau yam thiab. Ces nom tub cov tub thiab nom tub lawv sab laj ces lawv kuj kam tsis nyom kiag li, kam ua li Txooj Saub cov tub hais. Ces thaum Txooj Saub tuag mas yuag yuag lawm tab sis mas lwj tiag tiag lauj. Txooj Saub ntawd lub sij hawm thaum ntawd lwj tiag tiag. Tsuas paub hais xwb. Thaum lawv muab Txooj Saub kwv tuaj mus ces txheej thaum ub mas lawv tsis tau muaj hleb zoo zoo li txheej niam no na, lawv muaj ntoo zoo zoo tiam sis mas lawv mam xeem ua xwb ces lawv lo tsis lab zoo. Lawv muab kwv tuaj mus ib co kwv cov ntsa, ib co kwv cov tus neeg no mas lawv kwv tuaj mus taug kev tuaj mus mas kua lwj mas txeej si laus tuaj mus xwb, npaum li cov poj niam es nchuav nchuav es lawv muab ua txeej xwb. Kua lwj mas txeej dub nciab tuaj mus xwb mas tsis paub hais li. Tsw iab khoob xwb, thaum lawv muab kwv dhau tag cov kua lwj txeej rau tej kev, taug kev cov neeg taug kev mas tsw lwj ntxiag xwb ces ub, tuag li ntawd ces tuag txhawj kev chawj kev chim xwb ces Txooj Saub tuag tau ib tsug 13 hnub xwb ces Txooj Saub thiaj li los ntag lauj. Los ua npau suav kiag rau cov tub tias, hais rau nej na cov me nyuam na, kuv yuav los coj kom tau nom tub mus nrog kuv hais plaub tso. Tus nom tub no ua cas yuav tsis ncaj tsis ncees, siab yuav phem ua luaj li. Ua cas nws yuav tuag nws tsis tuag nws es tseem muab kuv coj los tuag theej nws txhoj thiab. Ua li no kuv tuaj nyob li no kuv nyob nres plaub nres ntug li no xwb kuv nyob tsis taus. nyob tim kev txom nyem xwb. Mus los mus tsis tau, rov los rov tsis tau, ua li no nyuaj dhau lawm, kuv yuav los tos kom tau nom tub mus nrog kuv hais plaub xwb. Li ces lawv tso plig, thaum ntawd ces lawv npaj tso plig ces nyiaj lawv twb ho txais nom tub li thiab ces lawv ras dab ntub los txog ces lawv sib tham sib tham ces lawv sib sab laj. Tsam no ces yog peb twb muab tham haum li no ces hais li no na. Ob hnub tom ntej no peb yuav tso kuv txiv plig, tso es peb txiav ib co ntawv ntau ntau ntxiv na, ho muab Txooj Saub, ho muab nom tub tus nyuj ntawd tua rau kuv txiv lub kauj vab kauj le no, es kom kuv txiv nqa cov nyiaj no mus hais plaub hais ntug, mus them nuj them nqi, es kom kuv txiv tau txoj kev zoo mus, es kom tsis txhob nyob rau txoj kev tsaus ntuj, txhob nyob rau txoj kev txom nyem. Es seb ho puas zoo, yog tsis zoo no ces kuj nyuab thiab na, cia mam li nrhiav seb puas muaj hau kev pab, tab sis peb ua li no ua ntej. Ces lawv mus sab laj rau nom tub ces tham qhib qha tsis zais lus rau nom tub li ntag lauj. Tham tag nrho xwb ces nom tub tias ua li cov me nyuam nej ua li nej hais pom zoo, cia muab xyab muab ntawv kom ntau rau koj txiv coj mus them nuj them nqi, coj mus thov ob tus thauv koj txiv hu tuaj ntawd. Ces tej zaum tau dag lawm ces muab nyiaj muab txiaj mus thov muab tsiaj muab txhu coj mus txhaws rau no ces lawv ua tag li ntawd. Ces nom tub kuj txaus siab muab nom tub tus txiv nyuj dub coj los tua rau Txooj Saub lub kauj plig los yog kauj vab kauj le thaum los daws ntawd. Ces lawv kuj ua txhij ua txhua muab nyiaj txiag xyab ntawv ntau ntau hlawv pub rau Txooj Saub, kom Txooj Saub nqa mus ntiav tus ntawd mus thov, es kom Txooj Saub dim lub txim, Txooj Saub tau mus thawj ua ib tug neeg zoo. Ces lawv muab xyab muab ntawv, muab tsiaj muab txhu coj los tua li ntawd rau Txooj Saub ces Txooj Saub ntshe nws nqa tau tej nyuag pa xyab pa ntawv ntawd coj mus thov tau tus tswv ntuj uas nws mus thov tuaj mloog tej lus ntawd lawm na ces Txooj Saub txawm cia li tuag mus li ntawd ces txawm ploj qhov uas los los ho ua phem ntawd lawm. Tiam sis mas ntshe yog thaum nws tuag ntawd chim dhau hwv lawm ces nws yuav mus lwj tas npaum li. Es zaj dab neeg xwm txheej no yog ib zaj uas txaus txaus ntshai kawg nkaus, tsis paub hais tias yog ua li cas es nws cia li tuag theej luag txhoj li ntawd. Mas hais rau tej txiv neeb txiv tshuaj uas tseem nyob saum yaj no, yus yuav mus hu ntuj rau luag haum dej dab mas yus xav kom zoo zoo hais tias lawv puas txiav txim siab tuag. Yog lawv txiav txim siab ob tog hais tias tus twg tuag los tus txaus siab no ces mam li mus tu plaub tu ntug rau luag tej, es tub tas thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab es thiaj li tau txoj kev kaj siab nyob. Es txawm yus tu plaub tu ntug rau luag los kom yus tu dawb tu zoo, es kom yus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es kom tsis txhob muaj ib yam dab tsi los nyob rau yus lub siab kom lub quj qawv zoo ib yam li tej cuam no. Es ua tsaug ib tsoom me phooj ywg uas nej tseem raws kuv mloog txog txij no thiab. Ua tsaug ntau rau nej lub caij nyoog, peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.